Shall praise the Lord. Praise the Lord. Yes, hallelujah. Happy New Year's. Praise God. Just for another opportunity to gather together, amen, with believers. In Psalms 105 it says, "For the Lord is good, and his love endures forever. His faithfulness continues through all generations." Salamo selau faifalima, awa elene Yehova, efa lava lona lofa, e o atu lava lona fa maoni, ilea tubulanga manea tubulanga. Hallelujah. If you believe that God is faithful, let me see your hands. Yes, he is ever so faithful, not only to us, but every generation that will come after us. Amen. If you believe that, why don't you just join us this morning as we worship and glorify and lift up the mighty name of Jesus. Amen.
Father, we rise to our feet this morning as we continue to honor and glorify the name of Jesus. I just want us to forget about everything that's happened prior to this very moment. And let's just honor the Lord with your presence, in his presence. Father, Holy Spirit, we welcome you this morning. And we thank you for what you are doing in your people, God. We declare, Father, that your promises be fulfilled through your church this morning, Lord Jesus. 2022 has gone, 2023 is here, Father, and we are here. And it's all because of you, Father. And we are here to honor and glorify and lift up your wonderful, your glorious, your holy, your mighty name, Jesus Christ. If it weren't for your love, Lord, where would we be, God? So please be with us as we honor you this morning. Let your praises be on our mouths, Father God. Let every word that we speak, every chord that we play, every beat that we beat, Father God, let it be glorifying to your name, Jesus. Because we are nothing without you, God. Holy Spirit, we need you. You are worthy of it all. Just shout to the Lord this morning, church. Just give him thanks for who he is. He is ever so faithful. He is ever so good. If it weren't for you, Father, we are not overcomers, but it is only through you, Jesus, that we have overcome 2022, and we are standing strong this very moment, God. It is all because of you, Holy Spirit, and we are here to honor you, God. In your presence, Father, is where we long to be. You are worthy, God. Oh, so worthy, Lord. We magnify your name, Jesus. Jesus.
fonga para o tuia firma dia kono ya tatu na fonga mita yao tu ala shubaki ala la fonga mtulia yeleli tuna tule suya sura ya tatu na fonga Dengan maya era, dengan macam fie boleh
ingo le tua. Ia le li. Tala whatu ni tai o tatu ai lotu. Tala whatu ko i seo mawhai o na asias mai ni tai au. Ia le li. Tai o se anoa mata mawhie. Whai o na watu toi maua ni tau sa fau. Tako te mafuta i le tua i ana nala. Ia le li. Tala whatu ko i seo whai o na mafuta ni tai au i ngā penga te whailangi. Lona wina le tapu inga ni tai au whatala whatu le swafo Yesu whaftailo wa noa. Le wa tatu mafuta ni tai au le whanei teini tai tonu fōia whatala whatu le singa i whawhengainga mai whatua e mese leo ni whaialo tai tonu fōia o tō matamata mai nunga tatu mafutanga e whaftai le tua ia o na ria le tau sa fōia lava i se whanauanga o na tatu tele o mafuta. Ia te tonu le tua ia o se fiafianga fōi ia le tina ia o ngā ruenga ia ua mafutai mai a inga whatalo whatu le kalesia nā fōi tua ngā ruenga ia ua ni ngalo o loa inga ia o le ainga fōi lea la we kalesia ta talo fōi le tua stemi fōi la tu e fōi mai ei tai tonu e whengata ia ia lofa le tua ia ilfa mawhanwhananga ma le anga leo le tua ia stemi fo o la ua le ainga ma fo i mai e kalesia ia le li ia ni tai au te le loa ia o esi me o lo tuina e le tua i lo loto nei vai asu ia le li nā tausanga ua ma vai atu sa ia se tasi o tatu e kalesia le i au lia mai ni tausanga. Praise God. Tina ia sulu na te le iau ria mai ni tausanga. I le whaia fo i statou roto e whaia lawal fina ngalo le tua. Statuina le tua si mei lo roto ni tai ao o na lo iai ia nei tina ma te maa matutua i tatou ngā ruenga. Whaftai fo ia no se awa noa tā ua o tatou mafuta i pēr ma le siunga whewhe au ia rupena e me se o whaitua ia fili. I le ngata ina ia vea i la ua ma whaamanuianga i le la ua whanau ai me se fo i o le tatou e kalesia e te me tatou te mafuta i whaftai o no lulua mafuta o ni e kalesia o se kalesia fo i tau e sea. Nango nei sa lua a mata ai ma whaavai e ilu lua la auna i le tua whaftai. Ia le li. E masani tātou i teimi o tausanga fau e whai o tātou mori mau mo tātou tau tinonga. E o se mewa tu ina o lo roto nei tausanga. O lo iai nei tina ma ta maa matutua i tonu o tātou e kalesia ni tai au. E ilu manatu e ratu inatu ai le awanoa e whai esi lātou mori mau. Tātou te lo whātasi ma le tina matua ia se epa e meseo le tina matua ia pesenga. Sa fia maua se awanoa ni tai au e tui natu ai se awanoa mo i lātou. E whai esi lātou tala tonu e whaamalosia i o tātou roto na ranga o tangata wailoa ngā ruenga. E teimi e tātou te vai ei tātou i e malosi ma. Ai eire teimi e tātou te vai ao lātou tino ma lātou whaamalosi mai tātou ngā ruenga te tero teimi. La ngona le mai, la ngona le vai. Ai ai ale te e o mai ai whaamalosi mai ai tātou rotu. Ia le ri. E nei nā wanoa tā ua. Tu nātu ai le wanoa uma loa o na tātou o le tātou launga ni tai. Awa lava fo ia mo mau mo tātou launga ni tai au. Ia mawalunga le vi inga o le tua. Tātou te lo whātasi maltina ia se epa tā vita. Wal awa tu le sunga ia tā vita su mai. Whai oe masui o le tina ia se epa. Ia e whai ese rua mori mau po se tu whamatalanga fo ili nei tausanga. Ia e mātou te fia whaalongo ai. Ia ma whamalosia e o mātou roto nei tai au a uma. Ia o lo oi nei le sungela o ia ngā asonga. E whai la ua masui mo lato mori mau. Ia e mese o le tina matua le nei tai au. Ia o na whai uina le sunga ia reo pena ma whaitua tātou mori mau. Ia o na tātou o ai le ngā ruenga nei tai au. Ia le li. Ia tu nātu lawa noa le sunga ia tā vita. A vi stato pati mo le tua ni tai au.
Ia le li la lava se me watu ina le tua I tō roto nei tai au. Ia e tufa atu mai ma tato e kālesia. Ia pes tato mul mau nei tai au. Su mai lau sunga ta vita. Aves tato pati mo le tua nei tai au. Via leli. O uo fa ke ia ngi ka ya. Kau kalar kuspa ia. Polase makua le fai la ngon ngi ka. Ia le uo fa me fen mon mo. Au ke le saung. Me sa o au ke le saung. Ai paua le me ke fa fkai. Fa fkai le kua on le vangoa. Ioi. Nanga o vangoa fa pengi ile au mo. Ai whawhkai aku le kako mawhukanga ni ka au. Ewi fo ele ngofo ka vika. Ya. Ak kal ko ngwa lewa. A ko ki ngol kama lewa e fo ele sunga whawhengainga. Leu penga mfili. Ya ola ua fo I olo ngā lue lo. I lai ku fo ya. Ai mese fo I sungai. Ya wa ongi. Ya. Ai mese mamalu ka ko e kālesia. Palo mawhangau. I le ngai kai au. Ola umon mau. Ia ele ia se. Ki whawhkai le kua wai. O ngai kausanga. O kausanga ese ngai. Leo kako iei. Kako ku vai lua kodu. Kako whainga malanga. O whainga malanga o maliu marioki. Fa mai e o mak. Kele ngisi o kako e kālesia. Kele ngisi o le kumalo o kako ua fai ilangi e wholaunga o ngā fa mai. Au ki whawhekai le kua. O lo maua pe kako le malosi. Le ola manmanguia mai leli. E o mani ngai kausanga. Ia, o lo manguia ki ngā reang. Mo ia kulanga kau ia alai manguia ia le tua alai manguia ka kongo fa penga fo I ngisi o kinga mako elo fa kasimai na fa fkai ka ko mafkanga ni ka yau e le kele se mul mau o lavan me o vi ia le ko ni ka yau ia onga longa ka singa fo I kongo si mako ai ia e mai se pa ia malu ka ko e ka le sia pe on ka ko ia ile ngai ka au ia o si mon mau pu le fa fkai lava mo wa ngoli la sunga le o manguia ka san fo Pois kai la tu natule. Ia le ri nei tai au ia ave ia o masui o tina o le ainga fa ese mon mau o nei tai au ia e monia ma fa mauni le saunanga sunga le fionga ri tia kon ia e so ia ta wana fa se mon mau o la mon mau o no le alofa ma le anga le lei o le atua e le lido tatu e kālesia le tina I mai ma foi o lo mau ai le soifuanga mai se lava le nei mai o le suka aua nei mai ua tele nganga ua to e se ai le ngata I lea o avea le suka ma me e a whaina I foi o na whatuma e o meu mo le tino e o foi o na iwi ma ano le tino ia e o a whaina o mo le suka e o whaira o tala o no le e se mane mawalunga o manatu o le atua I o na tangata po le ale so wā ma le whaingatā o le savalinga. Wā fōi me o mai o tātou tangata. Ai a tātou tū maua I le ri. Whātua tua I a teila. E whe maua e tātou le toa file mu. E maua fōi e tātou le sosoni silisili. E le maua e sisi. A na o e maua, na o e whātua tua I le atua.
Le nei tau sanga sa tu ina tu le tua lona tino. Ma o ke lo taimi ma o whailanga talawai. Ia. E mo mua whailma tala. E re o atu le whailma. Ia e aktua ia e mai tali e fo mai e olo solo le lei lava ona whatu maa e leo. Te le sa whainga o iai. Ia o te whaaftai ala i le tua. I lona whamaoni. Lona whamaoni e le suia. Mea whai mai ele upo le tusi o le tua lava lea e le suia o ana nafi o le aso. E o atua i le whaavavau e tū maua le atua. E sui o tātou tangata mo tātou mawhauwhaunga. A o le tua i e tū mau. E le mawhai o na suia manato le tua i a te oe mau. I lana polo misi i a te i tātou e le suia. E alofa le tua i a te oe. Po le ala manga o neo langa ma nei tau sanga. Ma le amatanga fo e o le nei tau sanga. O le ala me tātou te o iai. O lau whaamalosi. Ia tū mau le li. O le ala me o mai e whaanga e tia i o tātou tangata e tau mawhai e to o sea i tātou ma le whaoltanga. Tū mau le li. E sili atu le atua lea lo le ri i leo lau langa. E sili atu le atua lo mea umana e te alu sai. Ai tu lo loto i le tua pena fai mai le upa matai o. I o tō mua i sa ili le mano le tua ma la nami o tonu. I ona whao popo atu le mea umai manao i eilo loto. Mea umai manao i eilo loto. E le pelo lo. O folesi aso o whanongolongo le launga stasio. Fai e vangalia ma le stasio fai whiau papala. Lo sau ela na whaamalosi whapeo le tele o tātou kewsiana. Nau le tātou ngana i le upua le tua, ai le tātou tali tonu iai. Tātou te tau tala i le awhionga pa ia le tua, ai le ai mas tātou tali tonu iai. E le mawhaina tutupu wā venga i lo soifuanga ma lo soifuanga, pe a le tātou tali tonu le upua le tua. Paua leo le mana e whai eo na tātou sāwa wali ma tū mau le li. Ana e paufo leo le mālosi o tangata kewsianga. E le mawhai o na fia mai le tua i a te oe maa. Pe a le aise whaatua tua. So o mai ai lalo e ta tau lava o na tātou tali tonu o lo soifua le tua le. Si o le upo le tua o le upo e ora. E maua e tātou le manuia. Maua e tātou le fisosan. Le o langa ma le soifuanga. O lo tātou olai. Le la amata wa amata nei le aso. Mua nei o le masino nei tau sanga. E uila na tātou le mafuta malana waunga ma le whatua ma le nofo iang. A lau whaamalosi a te o tau e karesia, tū mau le li. Whaatua tua i le tua, le ise me whaingata i le tua. E whaamalosi, au e to e whaavaivai, tū lai mai tātou wō nei tau sanga. Le alawa le whinga ngano le tua i lana whiau malana ngaruenga, pe ana whai mai lau poltosi, tātou wola, hola mo le li, tātou te oti. Oti moleri. Ia whamanu ia tele le atua ia te oe ni tai au. Soafo Yesu. Amen. E me le toe whamafa e pati le tua ni tai au. Ia le li whatai atu le. Ana auna ni o se tinonga ma se mulu mau matanga fia ni tai au e maulunga e vi ingo le tua. O le manoa tāua nei lau tu inatu talawai o tele i maua lo suafa. Ia tai tonu fo ia ngafu ni tai au e te whailoa ia i lo suafa e te whatai ka le sia. Ia le ri su mai tai tong lava lo yese me le nei mo o li tai au me so tātou e tā pena so steimi ia le ri no au mai pe al malo si moa a foi mai o tino ma o au foi o tino foi sa moa
o te toi foi Samoa. Au wala no o mai ndea tu. Te re o masani ndea. No whana. Tine o ma. Au mai lai le tu au wala. Tātou te māpu tai ko i mai tā. Mo le ko le anga ngar whaapitai. Ia pai o tai tai o tātou nei. Tai au. Wa o te tai tōn fo. Pāpea koe mātou e kāresia. Pai lau kupu mole. O ngaro le atua. Ai o te whaapitai. Au mai pēr le atua i mālo. Walo nei ko i tina. Ia ko i ona maa. Ai te talo pēr le atua. Whaapitai ko i ate oto. Lo mawo pēr o tō tātang. Mō mātou tino mama. Ia ko i lea. Mawo ko i mātou tino mama. Ma le uso ko i a pēsenga. Wa o maa ue uso. Ne lea. Wa ko i maa i o mātino. Whaapitai ate o tō rea kāresia. Mō o tō tātanga. Wa o vi inga i lea tua. I tū mau. Se i o la vai whaapau. So i fua. Ma ia matuia te kāresia. No Yesu. Amen. Ia ave so pati mo le tu le tai au. Ia le foi o te pavai atu le tu le lo estina matua. Te le lope ia fai sa mo le mau ni tai au. Ia tai tonu le ai. Ia le vano ma lunga nei ia lo tu na tu le sunga fa fenga nga ia rupena ia me se o fa tu le tai au. Sila upu mo tātou ia ona tātou o ile upu le tua via le li e fai ata to launga. Ia. Can you say amen? Amen. Can you say amen? Amen. You can do better than that. When the She-Hulk was weaned, everybody jumping and shouting, louder than that. Can you say amen? Amen. Hallelujah. God is good and all the time. Amen. Amen. Ole nganga whaafitai. Mua ona whaafitai le tua, ono awa noa lei, awa noa mātango fie, leo mwhai e on tātou mafuta. Ile nei tau sanga ia whapena fo tivisi le tātou whamana tuina. Hallelujah. Ai whaafitai fo, lona lua o lau tō i kāre sia. Amen. Ona ole mata tau sa fia, ma mata ata, ma le fia, pe a tova ai so mai fo ia maua. Abele, wa wale tasi le lua ia e ono, wa si singa lava i whanau, ia matulanga wha lawe. Le mafua ion tātou mafuta. O te whaftaila i le tua. Wa o awa noe le i saunia jangata. Amen. Ai ua uman saunia i le tua tātou te mafuta ai. Whaftaila o tō wanga le lei. Iso se temi ma te o mai ai. Tō te talia ma ua ma le fia, ma le anganga whaafitai. E mātou te toi whaafitai et fo. Hoi lava na ua ulia mane tau sanga fo. Amen. Whaatalo, oie whaamanuia at fo ile. Tau sanga fo. Lua afe, lua sifulmari tolu. Ia oaina ilu matalu. Amen. Ai ana le say no. Ai say manu le tua. Ana le say no le tua. E te lesi de sila mai o wawai atu. E le tau sanga. Tātou misia nisi o tātou a inga wale au lia mai por sa luanga le tai. Amene. Ai vi ia le tua. O lo walu al malanga al maliu. A lo tu ua lava tangata. E wha umaringa luenga le tua. Amene. Praise the Lord. Sina upu mai le afionga le tua e. Wha malosi e oe. O se wha malosi. Leanga o le waso mo mua ni o le tau sanga. Amene. Pe umatu le fole lotu o la wale sau o whawhika uri. Attack ka kou. Amen. Pa o te manao i ate oe.
Ile Yosua na mo fai upaiva. O tele I fai atu ia te oe. O le na fai a Yosua, le o fai mai a oe ma o te bide. Ia te oe. Ia e fa malosi. Maloto tele. Au le fefe. Awa o yovalo wa tua ia te oe. Iso se mea e te alu iai. Everywhere you go. Not only come to the church. Not in your house. Not in your working place. Not at the school. Amen. Leo na le aonga iai le tua. Amen. Leo na tonu farsa. Amen. Tele ngau tangata. Fatalitalia se yo le sava pe tatu o le usa fo le tua farsa. Hallelujah. Ale famela fionga le tua. O te ia te oi me uma e te alu ia everywhere you go. Hallelujah. Le famai fama losi au le fe felicina. Le sina au penga mata utia te apolo. So e mai fe ia te oi ma. Hallelujah. Ina ia aua ne I tātau tala I le afionga le tua. Hallelujah. E whaalonga mai lor te apolo wa tala no le afionga le tua. Sau fuere ia whasala vei mai ia ve esel mena a tamwhai tala ngoi le tala o lista ngata ma lista ngata. Hallelujah. Ai lor finangana ona le tua. Amen. A ve es famalosi au le fefe ma ia. Yeah, lotu tele, listen up. Be strong, hallelujah. Be brave, hallelujah. Be encouraged, hallelujah. In the Lord, hallelujah, amen. Aua, leu sava, leu amata tato sava linga. Hallelujah, le fai ngofie. Au te luia te oe, te au ngani a te oe, lo tama, lo tina, lo uso lo tua fine fa nau le tua ne tau le o sa vali tatou le aso mo le tau sa fa malosi lo tutele au le fefe ono Yesu amen. Ia via le tua ni tai au to e fa mafa mai lo pati ma walunga ili ingo le tua ni tai au Yosua ilo mata upu mua na o le amaua mai estato na unga ni tai au tusia Yosua le foisa ma ua ila na au ni tai au fafta yatuia ono mori mau matangu fie mori mau fa malosi so stemia e matou te va ai la o tou fa malosi mai e matou te langona ina ona e tai tonu loto matou foi te talo ia maua pea le ola ma le malosi maua fa malo longa le tua e mai se olona to wala malo ro ina tu sai fo i o le tato maftanga ia ai meise o le kalesia ua wala awina ai tatou ni tai au Yosua ilo na matau pu mua a mata tatou faitau i le fai upu e mua se io o ile iva. Matou saungi le tua e matou te whaalongolongo i lau a fionga pa ia. Ua na ulava o se tangata whaatau waa. Mea ni tae au e awala tuai lau upu wha uina. Le aise isi le ie o le neila lo langi e mawhai o na ia wha matala au ili ina lau upu a wao lau a fionga pa ia e lo loto. E le oa iai se manatu ma se malama o se tangata. Ai o la matou sa ili ia te oe le ie
Ua o wala au I lau au auna, ai whetalai oe a nganga pa ia mo I mātou le nei aso. Ia uma nei launga le atua, tu mau atu ia te oe le vi inga ma le whaunga, tu mau le whatau wa il tangata o Yesu. Amene. La tātou whaitau whao I mai ai, la u a mataina, ia ona tātou whaasoro ai lea whapena. Ua mawai le o tio Mose le au auna Iova. Ona whetalai mai leo Iova ia Yosua le atali I o nuno. O le na au auna ia Mose ua whaapea mai. O mea umalawa e solia e o tō alofi vai. O te fo ina atu ai ia te o tō. E pei ona o whai atu ai ia Mose. E le tu mai se tangata e te ia te oe ia so uma o lo wola. E pei ona o iai ia Mose. E whaapea ona o iai ia te oe. O te le tu ua lava oe. O te le tu ula foa I lava ia te oe. Tau ina ia e whaamalosi, ma ia e matua lo to tele. Ia e ana e whai e tusa ma le tula fono uma na whai atu ai Mose lau au auna ia te oe. Aua e te alu ese lo I tūtau matau polo I tūtau wangavale. Ina ia manuia I oe, I mea uma e te alu I ai. Ma le whai upo iwa, te lei whai atu ea ia te oe, ia e wha malosi, maloto tele, au e te whewhe, au e te matau, au a o Iova lo watua lo o ia te oe I mea uma e te alu iai. Whamanuia mai le atua I le whaitawina o lana whionga pa ia, o le whai upo e walu o I nao le a iaisna I leina o te whia whaonga ina, e whai mo tatu whaamarosi nei tae au e whaapea. Ia e ana e whai e tusa ma mea uma watu sia iai. Ona manuia ai leo oe I lo wala. Ona e manuia ai lea. Tai tonu lo tangata I le o langa nei wa tato iai. Te tonu lo a inga ai meiseo te tonu le ngā luenga le atua lo tātou ngā lulue ai. Tātou te whiaola manuia. Ia le ri. Pe te le tango lima I le tele o teimi. Pe te manatu ifo I ata oe o le tangata mativa. Ai a le manatu e te whiaola manuia. E te tāpenga ai I aso uma o lo wola ma leo langa nei e tātou te iai. Ai sea na langa e te mana o I lau ainga ina I ola manuia. E le ngata I lau ainga o lau whanau a lau whanau ma isi aunga tupulanga e le I o iai lau wa ai. E te le I o ai a lo wola whaatua e iai le teimi e te o iai ia aunga tupulanga e te mana o lava e whaasolo iai manui o le tua. Ia le ri. Tele foi la o teimi e tātou te whinau I le tele o teimi e te le maua sau malolo e alu iai lo malosi e tuu iai lo atotoa aisea na langa e te le mana o e ola I se o langa to I lalo.
e te fiola manuia sa tatou tā penga mai e le amataina o tausanga ua mavae se ia o lona whai winga le whai ua amataina nei tausanga o lau mana onga i le tua e te fiola manuia. Ia le ri. O le ua maa tatou maa saini le tala na tatou whaita wina o le tala i ai o sua. Praise God. Whai mai e se mataupo te fia whaupuina nei tae au e whapea o ki po awala i le manuia. The key to success. Ia le ri. Lea fo i la ua amateina nei tausanga, ua iai fo i au porkalame. Ua iai fo i au fuafuanga, lea ua toe avelo mawhauwhau i tausanga tuai i mea sa whaare tonu. I mea sa e ui iai, ona e manatu lea, e lea tatau ona o toi ui iai tausanga nei. A whai sa lape lua maftanga i lua vā ma le tangata o leua e manatu i tausanga nei e te tau ana sui ina ia iai se le lenga. Iai se manui e te vaai ai e le ngata i lua maftanga oe malau tō lua, oe malau whanau, ma tangata uma o loo ia te oe. A whai fo i lua maftanga ma le tua sa whaale tonu, leua uma o na whai o pokalame maofo whanga mo nei tausanga. O le mele e tau ana sui. Na langa pe ia o na iai se manatu o te tuinga se wano e whai ai moli mau ni tae au ua tātou māsangi la mataino o tausanga whai moli mau e māsangi o kako whaalongo i whaupunga whapea ia la iai fo i suinga o ni a inga moli ni tausanga o na alu ai lelfo launga ma a mata tausanga e toi fo ia tātou e mea tuai ni langa o le mea monia e sui ale tausanga, a le sui o tatou savalinga, e le sui o tatou me fai, e le sui o tatou manatu, e le sui o tatou langona. E tu maua aisea na langa o le tatou le tino, e tatou te manatu wha tangata i le te o teimi. Whai mai le manatu nei tae au o awala i le manuia. Ia le ri. O le wala awina o tangata leo Yosua. Na fatu a wala awina ina ua mavae le oti o Mose. Ele i loa Yosua o le a avea o ia o se tai. Ai sa ta penga mamao i ai Yosua. Praise God. Ele i wha iloa ele atua i le teimi na rato sa vali mai ema Mose i te tonu o le fase fulu i te tonu le vao. Ele iai se teimi na whai ai le atua Yosua. Sauni oe e umaloa Mose o oe la kai kai. Ele iai po se teimi na whapea na whai iai Mose iai Yosua, sauni oe kausanga lea o la oe la kai kai. Ae na whatua ai loa Yosua ina ua mawai le oti o Mose. Le ai ngai o le tua na langa e teimi tātou te whaapea ai, ma lape ai tātou aisia, na langa o teimi e whae loa tua se tangata e te oe la kai, a matalono sui au langona. E te ola wha mawalunga. O le a mata o na ia te oe langona wha ngai e tia aisia, na langa o lewa e loa, o oe o la saunge tai, a e whawhetai le tua, whawhetai ia Mose, na te le whae loa ma mao ia Yosua, a e sa tāpenga ia Yosua. Ia le ri. A tato te iai tonu ngā luenga le atua, ai ngai o le atua, tato tāpenga. Na langa o lo iai le ngā luenga, ma le val awino le atua, le ngā hawhailo nei tausanga, ia e tāpenga iai. Ina ua mawhaela le oti o Mose. Tolu se fulu aso na whetangisi ai whanau ngā Israelu, ma whaanoa noa o no Mose. E iai le manatu e whapea ina ua uma le tolu se fulu aso lea. Ona fatua whailoa la i le atua ia Yosua. Praise God. Pe iao no whai atu. E le whailoa e le atua ia Yosua i le vau. Ono se fulu tausanga na ta penga ai e le atua Yosua ve mataitai. Lua se fulu tausanga ia i kupito. Lango Yosua na whanau ia i kupito. E le whanau ia Yosua i le vau.
pena fatua whanau te mineiro o Iosua na whanau tonu ai kupito lua se furu tausanga na avea ai Iosua o i el polonga ele amata i se olanga le lei na amata i se olanga to ilalo na langa o le polonga o se tulanga i matua to ilalo le vaai o tangata ola i se olanga au auna praise God na langa o le whaia ino tangata i le tua e amata mai lalo vi ia le ri lua se fulu tausanga na polonga ai manofa polonga ai ya Iosua i to tono ai kupito fa se fulu tausanga na i to tono le vao ono se fulu tausanga na ta penga ai le tua Iosua i le taitai ia le ri au le isi o langa atoa Iosua le 5 tausanga sai kono kanana se lau se fulu tausanga no oti ai Iosua ia le ri ele o se tamai taimila na ta penga ai Iosua e avei o ia matai tai o le mafu anga fo ile lai ona ola Iosua i se o langa manuia ai se na langa le tele taimina ta penga mai ai le ai ngai o le atua ona sai inga fai mai le manatu mua tatu la unga nei tai au fa malosi loto tele e fa ona ta ua upuia ile tusila a ole teimeri pikia ile tua se mea iate oi ona ilolea e ta ua iluma ole tua a fai o vea nei tausanga o musimusa te pele tua ilo uroto se mea te tauona e faia po se ngaluenga e te tauona e tulai mai ai ona ilolea e ta ua ile tua le mena a fai o se tai il maftanga tina a fai il maftanga tama po se fai lau tusi po tau tupe e fa manato tu pele tua ya te oi ai ngai o le tua a wete aru ese ai e ta ua talanga e fa na tau Iosua o upu ia le ngato upu na fa manato ele tua ia Iosua au upu na fai mua e mose ia Iosua toto no me tosu matasi na ina fa toe fa na fa mafana Iosua i whanaunga Israelu ma Iosua upu uma ia na i loe mose na te leo o ile nuu na folafolaina uma na fa i loe le tua ia mose e na te leo o iai ai le tangata e tapenga na te whawawina le whainga malanga ma avea le nuu o Israelu i le nuu na folafolaina praise God lea na tula iai mose mai e whaamalosi atu le whanaunga Israelu mai e wala au iai Iosua o ifoi na tofi ai le tua Iosua e avea ma lango ia mose e leo staitai na tangata e lango ia mose amen ai whawhetai le tua ina wawe ese mai i a whanaunga Israelu mai tono ai kupito e ta penga ai Israelu mo nuu na folafolaina le ai ngai o le tua nei tai au o le ave se ina mai o i tātou i le lolangi ma le angsala matuti nau sa tātou wolai au mai i tātou i le whaoletanga le tua aisia e tā penga i tātou mo le manuia o le tua lo whatali mai ia le tua le nei tau sanga le ai ngai o le tua o lo tā penga pea i tātou i le tua ona sa inga ia le ri te lo tangata e nau le tofi nau i le mea ma nau i le mea ai le o le teime vala wina i oe le tua fa fitai ai Iosua i lona ona sa le loa Iosua la ve o ia matai sili matai manu malo matai manuia aisia na langa sa fa malosi ia le li ina ua awina Iosua ia tangata yasi kanana to sfurmalua e ai la mai Iosua ma tangata leo kalepo ina ua toi foi mai sa ava ai uma to sfuma lua lea i mea tutupu o na va ai tangata sa lato va ai whawhitauli sa lato va ai uma ia ina ua foi mai la to sfuma lua lea na ese lato moli mau na ese moli mau ale se wali ese moli mau a Iosua makalepo na lango la ngai o le tua e tatu te vai umai fa fitauli
Tātou te vai mai whainga tāma popoanga o leo langa ni. Ele ese le vai o tangata e matua lona o langa whaale anganga, ma le tangata whaatua. Ese le vai o tangata e le whaatua ma. Kusa ma tātou vai popoanga ma whainga tā. A o lona ese nga, ese tātou mori mau. Yereri. A vai la vanga le ko sumba lua lea I mera kupu yo, fai mai le sia vaenga, ka kile mawhaia. Ka kile mawhaia o ngā sopo ia leo I tana, maka ngakarai o makua ki ngoi ke kelea, ka kile mawhaia o ngō o le forforaina. Ai mol maule sko lua fai mai, tātou te mawhaia. Ia le ri. E kusa le vai, ai ese mol mau, ai sea, na lango mol mau o tangata ola, mol mau o tangata ola, iai le whātua tua ola, pifo iau na tato iai tau sango mawai, le sirule sile wa umatu. Ia le ri. E iai le whātua tua ola, e iai le whātua tua mate. Wai vai le si ese o mol mau le whātua tua ola, ma le whātua tua mate. Ai ngā vai umala vanga le ai whawhika au le kasi. Ai ese mol mau. Ia le ri. Ese mol mau tangata le o iai le whātua langa e mate le vai, e mate ma whauwhaunga, e mate lona ola whale anganga o le tangata e ola le whātua, e mau whātua ola, o apopo ngā, o aifanga tā, o awhawhitau, e ola aisea la langa o iai le whātua ola. Ia le ri. Whamarosi. Loto tele. Me la apostolo Paulo ia Timoteo ia ono sai me tinga ai. Fa peo stangata taule leia Yesu Keriso. Ono sai I mea e tinga ai. Na langa e leia sesi ele tinga. Tātou te tinga uma. Ele li amu ia oe pe a whai e uma tau sanga ngei e te leo whetai ia ima mea tinga. Amen. He o lava I la apostolo Paulo sa tinga ma puapuanga. Ilana wa ai ia Timoteo o loo ia te ia fo I tinga ma puapuanga e moni e mo e na te le oiro. Ai loa la apostolo Paulo I leo langa au auna I le tua e leo se mea whaingo fie. Lala le ina I whai atu Timoteo ia e ono sa ia I mea tinga ai. Fa apei o le tangata taule lei o longa winga. Ha e leo ngo sai. Le oio tangata taule lei. Le oio tangata taule lei a Keriso. Le oio tangata tau a Keriso. Na langa o tangata tau a Keriso e ono sai. I mea e tinga ai. Ia le lei. Mai foi le salamo e valu sui malvalu foi poe tolu. Mai ia tavita awa tumu lava lo wanganga I mea e tinga ai. O te le lava. O te le toe ua toe lava ina u o le tunga mau. Amene. Ai ngai o le atua ni tae au tatou whaamalolosi. Loto tele. Ki rol maa ngai alo punga I ngā whai mo o le loto tele. Ilo e langai e le aise loto tele inga ia loto tele. E alanga e loto tele. Ona o lo iaise mea te loto tele ai. Ai afa pea la anga ko kele nga I filo to tele o nga mawaila ele o fa punga fe ma sangang fa so mo le loto tele fa vale valeo malanga ele o yesi me loto tele ai e ala nga ko kele o ngo senga luenga e ala nga lo kele nga ye me le te loto tele ai pe ya o fa tua e ala nga e fa tua o ngo nga luenga o lona winga e o fa tasi le fa tua manga luenga e o fa tasi fo I lo fa amalosi malinga luenga. Ieneri. Fa amalosi nga luenga le tua ele whaingo fie. Pe iau na tatu whalongo I mori mau fo nita au ma ngaia. Tele tinga, tele whawhita auli o mai e o le tino. O mea le o langa nei ifta iai mai tātou au le wha amalosi. Pe iau na tue wha manatu ele tua ia Iosua. Wha amalosi. Loto tele. Ele whaingo fie. Mana tua foi, o lewa umanga wa ai o sua I mera kupu yo, ele ngata I le saune sopo ia le euritana. Ai o tangata foi o Samori ma
e le fai ngofio la fata ya inga langa e ui ai ona fatoa o le nu folfolaina telo teimi e ave le tua tatou yo tonu fa fitaudi ina ia tatou tau nu I folfolanga o mon folfolaina le tua mo tatou ele mafai ona tatou ta milo ai le ai e ave le tua tatou yo tonu fa inga tama fa fitaudi ai le ma afa mai le tua ya Joshua o te letu ua oe. Ia le li. O le manatu lona lua. O awala e tatou te maua ai manuia le ngata o tatou wha amalosi maloto tele. Ai mawhau lo loto lo manatu lona lua. Mawhau lo loto I la fionga le atua. Ia le li. Mawhau lo loto I le afionga a le atua. E te tau le wha manatu ia te oina langa o le whatua au matu tau sanga o telo teimi e wha manatu lana au auna ia te tātou ana I le upu. Ia le ri. Na langa e lea o ngalo tātou ola malama ma tātou taulo toina le afionga le atua. Ao la ana o le mea sili nao na tāua I le atua. Tausi ai, ma fau ai, leo fa manatu ele tua ya Joshua awa ne ngalo ya te oe le tula fono umalava sa fa ya tuai Mose ya te oe na langa upu sa fa longo ai Joshua mai ya Mose upu na tu sa o mai le tua le lawa uma Mose ao leo watu e fa manatu ele tua ia ya Joshua awa te alu eselo tu tawa matau awa fo e te alu eselo tu tawa ngavale awa ne ngalo ya te oe lawa fionga na langa o upo le tua o le upo e tatou te manui ai. Via le li. Atono se mata upo e whatau waa, atono se mata upo e valele manatu o le tangata. A lewa to e whai loia te tatou ne tai au, ma whau lo roto I la fionga le tua. Praise God. Ma whau lo roto iai tau fi mau. Amen. Te loia o le teimie, ke ka penga ilo fale ia peke move. E ia mea tāua e ke musio kiai. Mea ia ke kāwhi mamaua. A wheo ka mekia e kia ile mea. Aua kia ia mea ngā. Ke uwhare lei. Kia mea ngā. Ia mea te tāwhi mau. Le ai ngai o le tua. Tāwhi mau le upo le tua. Tāwhi mau iai. Tāwhi mau iai. Aua la vesea. Ia le ri. A tatou wola e tusa ma la fionga le atua. E manuia mea uma tatou te whai. Kia isi mea le ao ngā. Mea e whai mwha lave ia te oi. E peru suma lua whai mua whai mai. Ia tatou tu ese mea ma mafa. A tua ai ma le angsala. O nai wha lave ia te oi. Ia le ri. Ia e ana e whai e tusa ma le tūla fono. Ipo e fitu. Fa manatu le tua ia Mose ai te tua ia Joshua e ana e tusa ma le tula fono. E le fatua ai loa e Joshua ia le tua I tonu le vau. E te minau ese mai ai kupito. No polonga Joshua ai kupito. O inana e loa mai ai e pa o ina mai ai Joshua na lona atua. Me folia na whaingatā ia Joshua lona rusi. Na o ina mai se o langa maulalo. Na wa ai pua ngā ma whaingata. Sa ia tau fi mau lona atua. Ia le li. O le manatu muli. Au te fefe. Au te mata. Ia le li. Te lo teime tatou te ola I se o langa popoli. Aol fesili. Ai se lan mafuanga la ion tatou popoli. Lewa uma na folofoloina ele atua manuia mo tatou. Ile teimi na fatoa o ese mai ai kupito mai ia Israelu mai tonu ai kupito. Wa uma na folofoloina ele atua. Fai loa ia Mose. O lo ia ile nuu folofoloina. E manuia e tafele swa susu mai meli. Ia le ri. Ana ola ai se o langa popoli. O le ai whawhita auli, mui.
Stama I whainga tā, mui, whai tio. A lewa umona whalaforeina e le atua ia Israelu, manuia. Ia le ri aisea, lai mea walai ona, nofo popole e tele o teimi. Le ais tato mafutanga ma le atua. Ia le ri. Le ais e mafutanga ma le atua langa o le kīlina, na mafu ai ona vea i Osua ma taitai manuia. Na langa o le la mafutanga ma la savalinga ma le atua. Ia le ri. Tai tonu fo il nei tausanga. E manuia me uma. E wha manuia le atua I lou olanga. E wha manuia le atua I lou ainga. Mai tato uma. Pe a tato savavali. E tusa ma le afionga le atua. Praise God. Ma na ia le tau tinonga Yosua na ua sauni Yosua sa po ia leo yo tana. Yosua I lua sun mat whao na whaipo sun ma le ono. Tai tonu fo yo le nasi tau tinonga mo I tātou le nei tau sanga. Sa tu a Yosua I lumo Israelu ma nuu whapeatu. A whai e le anga ia te utou ona au nei le atua ia Iova. A whai e le anga. A whai e le anga I lo o tau manatu. A whai e le anga I lo tau wawa ai o au na iai ova, fili o tau I laso nei. Po ai tau te au na iai, po o atua sa au na ai, tō ta mai lai tua le vai tafi. Po atua sa amori, e au le whanua le tau te nonofo ai. A o au, ma lou a inga. Ma tau te au na iai ova. Sele mana i o le tau tinunga. E ngai o le atua, ta tonu foi o le nasa tau tinonga ola mo I tātou nei tausanga. Au e te wa ai fua I le si tangata. Ma nei ai o le si a onga la katolo Yosua, na langa na wa ai ai Yosua I le nuu na fola ina. Ina ua foi mai Yosua mpatasi matangata nei. O le loto Yosua, na wa ai Yosua I o. Praise God. Na I loa Yosua e tau nuu na fola ina. Ina ua tau nuu mai Yosua ma fai mo ma wala mose tatou te mawhaia. Na wa ai Yosua yo. Fa se furu tau sanga. Na fa tali ai Yosua. Na te leiva ai popoanga. Na te leiva ai fa fita auli. Na te lei muinga ma whaitionga al whanaunga Israelu. Leina wa ai Yosua e ole nuu na fola ina. Ole mafua anga leina fa malosi. Loto tele, sa ia mawhaulo loto I la fionga le atua, na te lei fefe, na te lei popole aisea, na tau lai le wa aia Yosua I manuia. Le ai ngai o le atua, tau lai tato wa ai manuia o le atua. Fa mai la fionga le atua, ia tato wa ai ia Yesu, tato wa ai ia te ia lo iai le ato toa, o ia lo iai manuia mo I tato, awe te wa ai fa fita auli. Awa te wa ai whaingata, na langa o me ma vai, tato wa ai le atua lo ia iai manuia, o ia lo iai le ato atoa, o ia whanefa manuia ia te tato. Praise God. Pe ia ona, tato nei ne tae awha, mei tato matau, o awala I manuia. Tele awala. Ai ngai o le tua ni tae au, tato wha amalo lo singa luenga le tua, le whaingu fie. Amu ia se tangata e whapeane e whaingo fie leo langa nei. Ai le whaingo fie ni ngā luenga le atua. Tato mawhau roto I lana upu. Le ngata I lea. Aua tato te whewhewe. E iai me taua I leo langa o Yosua le lau sea ina atu ni tae ona umaleo tato launga. O le memo mua pe iao no whai atu. Ono se furu tausanga na ta penga I le atua ma sa uni le atua Yosua e a vea mataitai. Ia le li. O te le loa ia te oe pole almena te whaatali ai. Ia le ri. Ai o lo tā penga ina le atua I tātou mō lananga luenga. O le melo no lua o Yosua o I o le tangata whaamalusi. Ia le ri. E le whaavai Yosua. Ia whaamalusi ngā luenga e peo na wala uina I. O I o le melo na tolu na te le whaavai. Na te le imusu. Praise God. Lela sauni Yosua e tai le
fia milionga o tangata. I le avea Yoshua matai lalo Mose. Na vaai ai Yoshua le whaingata. Tele ao teimi e toe a ina upuleanga ina Mose le whanaunga Israelu le tele o teimi. E ai le teimi whapenga ai tangata ia te oe. O lo se a mui. O lo whaale tonua mui e whaalongo iai o taringa. Na whaalongo iai taringa o Mose. O Yoshua. Au na ia Mose. Teimi e gai whawhita auli e o tangata ia Mose mui ai. A o nofo ala Yoshua mai a maitawina. Lea la wa vea Yoshua mataitai. Lea la whape Yoshua o mea umaianga kupu yo. Lea la whai mai atia. Ia le atua. Le ai se upu na whape atu ai Yoshua i le atua o te le mawhaia. Amen. Iai le teimi na whai tio ai Mose. E le teimi na whai ai askiusa Mose le atua o te le mawhaia. O te le loa tautala. Ia le ri. E le wha vai. O le melo na wha. E le i tauina to tasi e Yoshua le taua. E ei le teimi te mangatu ai e mawhaia e oe i o ngā whai ngā ruenga. Amen. Ia le ri. Ai o leisi le mea na o ina mai leo langa o Yoshua. Na mana o mia Yoshua leisi lima. Na mana o mia le stua Yoshua leisi tau au. Whilango mai i tonu o le ngā ruenga. Ia le ri. Na langa e te me te manatu wha oi ngā oi. E na o haua e whaia ngā ruenga. Wala wā o te whaia ngā ruenga whataitai. Wala wā o te whaia mawhtanga tamā. Wala wā o te whaia mawhtanga tina. Wala wā ui o te mawhaia o kele manga o mia se fseo soange se isi. Ai te loe o le mela o ima o langa Yoshua. Na mana o mia Yoshua le whanaunga Israel. I loe Yoshua na te le mawhaia ngā ruenga na o ia. La i ngai o le atua o lo tātou tūwhatasi. Tātou te wa ai manuia o le atua le sauni mo tātou. Praise God. Ai o le mea muli o le mea sili o na tāua na mafua ai o na a vea Yoshua ma tangata manuia. O no la savalinga whaatasi ma le atua. Praise the Lord. Sa savali Yoshua e tusa ma la fionga le atua. Whai mai le atua Yoshua ma fau iai i le au a toa ma le po. Ia le ri. O nase upu whamalusi mo i tātou nei tai au. Na i ngai o le atua, ma le tātou e kāle sia tātou whamalusi. Ia le ri. Tātou te leiloa nei tausanga. Tātou talo le atua ia uma nei tausanga. Ia tātou o mai tātou ia le whaungo nei tausanga. Sa iesi tangata le awai nei tausanga. A te le auria nei tausanga. Ia le ri. Praise God. Langa le whai o tātou roto e whai ar whina ngalo le atua. Tātou talo le atua mo tātou tina matamā matutua. Whaftai lo tō whamalosi. E veo tō ma whamlianga ia te imatou. Mātou te whio o fo i le nā matua o lo tō iai. A o tō tū mau pēr ngā ruenga le atua. Whaftai le sunga e o pena me whaitua. Ia le ri. O le talo le atua ia maua pēr marosi. Maua leo le au ngai le atua maluna whina ngalo. I tātou ainga rotu, tātou wha malosi ne tausanga e le whaingo fie. A le wato e wha manatu le upo le atua mo i tātou nei tai au. Tātou wha malolosi. Loto tele. Amen. Loto tele o lo iai wha tua. Loto tele o lo iai le upo le atua. Ele o le loto tele i manatu, pa le maalosi o le tino. Ai loto tele langa o lo iati oe le whaatuatua. Tātou te wha maalosi e le atua malana ngaluenga. Usus tātou pese nei tai au. Manatu natu iai lo na alofa malo na anga le lei. Ia le li. Ele i whaingo fia ia Yoshua lo na tape natu. Praise God. Ele i manatu wha mawalunga fo i Yoshua i fola folanga.
ma upu uma na fai atu ele tua ia tu ia te ia. Ia leli, e te lor me sio na mami, sa muni muli lava Yoshua e la fiona, tu leli fai a Yoshua so na utu. Ai o mea uma na muli a Yoshua e tu sama na fiona pa ia ni tu ai mai o utu. A onya tatu muli ma tatu sa vani e tu sama lana fiona. Ia le tu. E te me visu ia ia le tau. E foi te me visu ia ia o tatu na mona. E o mai a te tatu. Tu mauna. Tafu mau no fatu tu. Whamarosi maro tu tēnu. Ana tu sabrana. Pese e tatu pese ni tai au. Lord, so
Savalinga le te usanga mo wala au le tua fa manatu pea ya te matu. Ina yo matu fa maru rusi manu tu tele ilo ngaro. Fa manatu ya te matu lau. E awa o e awa i e fa tonu e fa poto ai matu. Matu ana e tu samla wa fio pa ia le tu. Wani a vei matou I tau e whaalongo longo. Leisi talinga o naru esele. Awani a vea o se fatu na pa uile ele. E ave manu. E a vea o se ele pa ele. A vea matou roto o se ele lei. E ngoto ia ilo. Ina ia fua mai mao ngā. Matou ola tu sa mangaru. Nga leli ie. Ave esi le fefe ma le matau ia te matu. Esi le popole. E o matou loto tele. Ia matou maua le whātua tua e ola le lie. Ina ia o matou wa ai ia te oe o lo iai manuia o lo iai le ato tu. Whamanuia lo ai o lotu. Whamanuia o matou tina matutua ma matou tama matutua le tu. Le tua lo matu wala au ye lu fa malo longa ya te la tu. Tina ya si epa ma tina ya pesenga matu te lo mafu te le taia. Yo o tu lu fa malo longa. Le ngata foi le au nisi o ni ai ngarotu o lo i. Mau I mai o tina. Ya lu fa malo longa. Mau pe le fia ya te matu e matu te fia ma matu oli ma matu tu mau lo fa o ta. Tani tonu iai I mātou le li ia I o mātou wa ai mamao. I iau manuia, e te sauni e te wha manuia ia te I mātou. Manuia ia te I mātou le nei vai asu. Stemi mātou whiloa I manisi o mātou ai garotu. Mātou whalanganga, manofo ia lo le sunga ia iuni e mesi leo, si nira mana whai. Pui ia te I la tau le tua, mātou whiloa I mawalunga lo vi inga. Le mai oile tua ia te matou le taia. O le matou te talo ma le olenga ia te o Yesu. Amene, amene. Whamanuia le tua e tatou mafutanga. Tatou lala mai lalo whaftai. Ia, ierere. Praise God. Ia o I tae au ia. Whamanuia le tua ia foi ua. Whaiona mata mai tatu te poenga ni tae au ia toi lava mai fo I lea sa tai tonu ia la whelua ia I manisi fo I unei kalesia te mawhalanganga e mese o whalitua e whamanuia lea tua no Yesu. Amene.